Хасан хуьре са иер руш авай. Адал сад садакай хабарсуз кьве дуст, кьве къигьал ашукь хьана. Абурукай сада рушаз рикӀ ахъайна. Руша жегьилдиз Шагьдагъдин кӀукӀ къалурна лагьана: «Йиф чӀична, югъ жедалди вуна ана цӀай алахьун кӀайитӀа, зун ваз къведа». Хвеши хайи жегьил балкӀандал акъахна, дагълар галайнихъ фена. Са вахтундилай муькуь жегьилни рушан кьилив атана, адаз вичин рикӀ ахъайна. Руша гьадазни Шагьдагъдин кӀукӀ къалурна лагьана: «Экуьналди ана цӀаяр куда. Вавай а цӀай алахьун туькьуьриз хайитӀа, зун види я». Жегьил хвешила рекье гьатна. Экуьнахъ гирведал акъахайла, адаз туькьуьнзавай цӀай алахьун ва ада патав ширин ахвариз фенвай вичин дуст акуна. Ам цӀай алахьундал кӀарасар хъивегьена: «Регьятдиз ксуз, дуст», — лагьана кьулухъ элкъвенай.